A tala fatu se whapoponga le nei o tala mai Ausetalia a le radio Samoa. Lo whamanu o lia se li ima se tamaitai o whao lima fo iei se tangata whao ngā i se pate i se whalawlawe na os wha iei se whale le tu si fo sini le pōna pō. Pai mai leo leo to tolu tangata sato whawhai le whale i Railway Street i Enora ai os wha iei ni tangata se toa wha le whale lea i le taina le tolu le waweao. Pai mai o le kulupu lea na whaatinoina le os wha inga na whaia lato mata pule pule sa lato whaatonuina tangata sai le whale tu wane tupe, mai le teimi lea sa whao li mai se ri e torusu riva tau sanga na matua, maa a fiailo na whata. O ista mai ta e to rua rima suru rua ma leona su tau sanga, e au mawai lea whale na tau mawhai e whae e le alam, mo se wheso soani, ai whao rima fo ia i lato wia whao ngā i se pate. No lato ngā o ia e se mai e le telefoni, a se tasi o ta mai ta i ma sosora e se ai, ma se ato tupe. Ro tau sanga ina leo se wheso soani le su e ngolo whaia nei, le no fuanga le tupu ai lea whana lawe. O se laulu whapipi po le wiki leo lo o wheta ua ina na mafua i se vevesi na tūra i mai le whale o loa Kathmandu i Sydney o mōri ai neini tamaita i se tōlua. Wa mai li poti e whaisi tūranga ese o lea vevesi na tūra i mai le whale o loa le tu i se sifo sini le amatanga le vasa nei. Ta ua le 9 News na i loa le atu le pula le whale o loa le ngao inga o le wiki lea e se tasi tamaita i mai le whale o loa le tono le Westfield i Parramatta i le afo le rima i le whiawhira songa fua na tenei. E talutonuina na tupu le vevesi le mai ona whaatonu o lea tamaita i atu e tu le wiki i le vaenga sa iai. Peta ua ina e leo leo le tamaita i lo o a fia le mata upu e to orua i la ua i asfuru iwa ma le lua sulu tau sanga na matutua na anga i ese ma le whale o loa matoe fo ia nei munmuriane pu e ai loa e leo leo. Pamania mai e leo leo ua moria uma le to orua lea ai to orua isi whaatau o loa na a fia tuai. Wa iei se lapa ta inga whaafua se iwa whaamatu mai e whaatatau i se mama pasketi polo sa whaatau i nisi o whale o loa ta alo i lea tunuu mō le lua ma le awhatau sanga. O le mama lea le Spalding NBA e le i whaatau ina mai mani whaatonunga ma lapa ta inga tala whengai mo le whaapi ina. Mai ono a fia i le soifua pe whaamnu aria foi pe a le sa o le whaapi ina. Pailo mai le Australian Competition and Consumer Commission o lo iei la matianga i soifua o tangata mai lea o loa ma sa whaatau i le tele o whale o loa le Rebel Sport. Wala pta ia so stangata na ia whaatauina le nei o loa ia vave whaafu iane ma tau fia loa le whaungaina. E amatatu i le so na tau fia le toe whaatauina o tanga paper plastics ta i se fururima sene le whale o loa Woolworths e le ngata i Quincelani a o le ACT 40. O le whale o loa le ua whaamaunia mai ai lea whaamtalanga le vasa nei. Whai mai o le whaamauninga lea o le langolango le Woolies i le tau fia o le whaatauina o tanga pepa i ila i le atunu atoa. O le a ave sea mai ai fo ila ma le tusa ma le afe le ono se lau tolu sfulu tane o tanga pepa plastic sa nga i le vaenga o lo o masana na lafua i ai lea i toa inga o tauta i tau sanga taitasi. Ma le tala muli o le li taalo i longa South Sydney, Sam Burgess na ia te eno na morianga whaamsinonga i whaatau le ave taavale leise sene pe ona whaeroi li poti le 9 News i le so. O Purchase, ua ta ua mai li poti wa kiria neilo na ingoa mai lea tua inga, ma o le whaai unga ua whaia le RMS po le Roads and Maritime Services, pe ona wha matala lana loia, wha mai lana loia e leiloa e Purchase o lo avta avale e au no masona lai sene. O lo ave nei Purchase ma whaia o nga langolango i le Rabbitohs, ana tau fia leo leo ma whaia Yesu e suenga moni fuala au whasaina, ta waisa avta avale ia aile o yeise le sene. O lo whaataria la le unga o lea mata upu ma o lo ta ufoi ia o lo whaataria foi e nisi pe ono yaila ma se whaasalanga i le tūlanga tau whaiaonga i le kalapu ia pe e na o se whaasalanga lava mai le whaamasinonga i le aveta vale e au no masele sene. Tala ia le video Samoa mo le nei fo ia solulu ia ma le wha moe tātou whelo e fo i mo seisi wha poponga i le teimi wha penei le asoa tai au. Wha soi foi.